kennir við þetta sett. Nei. Þetta að verða mjög góður ljósmyndari. Já, já, þú getur ég hérna að beitir að skjónum hérna. Ég allan búin að finna út sko, hvernig ég hoppa á milli skjá og ekki skjá. Sko, hérna bara. Já, það er ekki, já. Fín í hérna, sko. Þetta ekki taka af mér svona því ég svona, þú veist, vallvestir.